Gentis, muito boa tarde, muito boa noite. Nu sta li ku un asuntu muito dilikadu ki César Gomes, ki é nos Cabo Verde No Stress, diretamenti di Cabo Verde di São Vicente, el sa ta ben fala-nu koiza muito muito importanti ki é saúde. E Ulisses Correia Silva e governo di MPD mata situason di saúdi na São Vicente. É ka só na São Vicente não. São Vicente ki ten Batista de Sousa, ki ten un bloku di faze operason, ki é un hospital ki, ki é midjor ki el ku Praia ki ten kel hospital la. Ma kel-li pa nhos obi situason di saúdi Mo ki sta César sa ta ben papia, el sta ben da se tistimunhu, nton el ta ta faze se aprizentason, kenha el é, N ta ta konpartilha, ok César? Bu pode ata faze bu aprizentason, bu papia, N ta, djenti sta ta obi vos, N ta ta konpartilha manenti, César. Bu pode ata papia. Boa noite Cabo Verde, mi é ativista de No Stress, ativista que te levar mensagens pa pessoas nessas casas, nesses juízes, pa joiar a verdade, o que que te acontecer na Cabo Verde, na área de saúde e na várias áreas do próprio fracasso do governo do MPD. Tendo em conta, nesse momento, um tá na, um tá na capital de, de, de Santiago, a cidade da Praia, onde é que um bem inteirado de uma situação de saúde de, de um paciente, que e aquele paciente é meu irmão, onde é que ele te trabalha como, enferma, como enfermeiro na Ilha da Brava, onde é que ele tem dedicado toda a sua vida, 20 e tal anos de enfermagem, onde é que ele tem procurado uh, ajudar pessoas na ilha, mas agora não te toia que ele tem falta de ajuda, tendo em conta não te toia esse classe de, da área de saúde uh, que aqui está, uh, tendo em conta o Ministério da Saúde, ele está, na, ele está na, nesse momento, ele está na praia, onde é que ele tive internado na. Uh, Não, deixa depois o tata papia. César, deixa, deixa o tata papia e ó, que pôr na live e ta papia rosto ku rosto pa gente ba ta compartilha. Espera bu tem papia. Não, deixa depois o tata papia. César, deixa. Espera ele nunca compartilha. Xa nunca compartilha, espera. E ta papia rosto ku rosto pa gente ba ta compartilha. Espera bu tem papia. Gents, nton, nton gosi li nu sa ta ben odja live ki César ki sa ta ben papia. E sa ta ben fala sobri situason. Para li, N ka konpartilha tudu. César. Sim, sim. Bu pode papia? Sim. Não, espera ali, ele, sei botão entra, sei botão entra pa eco ka sei. Botão na txoman, gosi li. Tô na txoman. Ok, txap, txap, sei, torna txoman. Sim, ok. Gentes, vídeo li é muito forte. Kuzê ki César sa ta ben fala? Situason di saúdi di Cabo Verde, governo di Ulisses Correia Silva é um governo assassino di povo di Cabo Verde. Kel é um profissional di saúdi ki César sa ta ben da se tistimunhu. Tudu algen konpartilha es live porque é muito triste es situason. N tene fotu li di se di kel pasiente. César ta ben papianu tudu koiza ku klareza pa tudu algen intende. Situason sta difísil, sta konplikadu mesmu. Governu di MPD nu ten ki tra-l. E ka pode fika mas. MPD ka pode sta frenti di país mas. E ka tene kondisons. E problema gravizíssimo na tudu vertente. Mas tene um live di Ulisses que é contra a praia. Ok, gente? Ali César dja txoma. César xa poi câmera lá pa nu pode papia. Pa César ben papia. Dja nhos compartilha, nhos compartilha, é muito importante. César, põe câmera. Ya, gósi gó bu pode kumesa pâpia gó, kuzê ki bu sa ta ben fla-nu? Sim, sim, Alex. Em primeiro de tudo, me te dá boa noite. Boa noite a todo cidadão cabo-verdianos. Boa noite a todo pessoal na Europa, imigrantes na Europa. Boa tarde a, aos Estados Unidos, a todos imigrantes dos Estados Unidos. Em primeiro de tudo, hoje um também falamzinha sobre saúde. A situação de saúde na Cabo Verde é crítico e cabo-verdianos têm de ser atacado pelo próprio sistema do MPD na área de saúde. Tendo em conta que não tem várias situações onde é que está a passar linha cinta focado numa situação como bem para a praia, está na capital de Santiago, a cidade da praia, onde é que está na um tive de fazer visita a narradores do Hospital Batista Augusto Neto, onde é como é várias pessoas na porta do hospital, e isso de demonstrar que saúde tem que falta de um atendimento mais rápido, um atendimento mais eficaz. Tendo em conta que um tem ali por motivo de um irmão meu, onde é que ele é enfermeiro na Brava, onde é que ele dá 20 e tal anos de enfermagem na Brava, e ele tem problema de saúde, um problema de saúde grave, que ele tem problema de diabético, ele também, ele tem esse diabetes tive a fazer já efeito na problema renal, onde é que ele tive internado no hospital há dias, onde é que uma pessoa tudo inflamado, cara inflamado, corpo inflamado, costa inflamado, onde é que perna já tinha começado a criar ferida ao lado, é que dá aquela atenção, ainda é mandá-lo para casa. Tendo em conta que pessoa, moda que ele está, ou inchado, perna inchado, tendo em conta que ele foi que já mandou, para demonstrar que maneira que se situação. Bata papia. César. Gente, kel-li é kel algen ki sa ta papia. César, bata papia. Dja es korta-l ke inte, inte, i redi sa fraku na undi es sa. Bu pode fala, César. Sim, sim. Bu pode fala. É, moda como está a dizer, essa situação como enfermeiro, li botou já que classe, até o próprio enfermeiro de ser ameaçado na saúde, tendo em conta que ele não era um paciente para mandar para casa, tendo em conta que ele, a inflamação na cara, inflamação na costa, inflamação na barriga, inflamação na perna, onde é que ele tem feridas lá, nem curativo se fazer. É uma situação crítica e ele se sentiu humilhado para a classe da saúde, tendo em conta que tudo se vida ele fazer trabalho de enfermeiro na cidade Nova Sintra, Brava, mas ele tenta ser totalmente desmotivado para esse classe, porque não tem que o próprio sistema do governo que aqui está a cidadão caverianos, tendo em conta que pelo curar, Alex, pelo curar num clínica privada, ele tem 2 conto e 500, Alex. 2 conto e 500, uma pessoa que tem dinheiro nesse momento, onde é que ele quer ganhar vencimento, porque ele quer trabalhar. Que maneira que é possível ele está a viver numa ilha, que ele vem numa ilha onde é que ele quer ter ninguém? É por isso tanto que um deslocar para a cidade capital, onde é que um bem, para bem tratar, para bem resolver a situação ali, onde é que um tita pescar, tentar ajudar a, ou sei, para Senegal, ou levar para a ilha, se ilha São Vicente, porque tendo em conta que lá já tem apoio, mas ali em Santiago, Alex, é uma situação que é crítico. Hospital que te apoia a paciente, hospital te tratar paciente melhor, tendo em conta que não te que a situação é não é bom e cada vez não te que o próprio governo te dizer que a saúde está boa, mas ali é um sistema enganosa e mentirosa do próprio sistema de Cabo Verde. E kuzê go ku kre fla-nu sobri o dikorer di projetu ki nhos tene ku kel bu irmon la ki faze, dja fai txeu dizenpenhu a nível di saúdi na Nova Sintra, na Brava ki ta trabadjaba i e ajuda txeu famílias pa konkis tene vida gosi li i a el sta pasa es situason li. Se el é di kuadru o e ka di kuadru? Fla-nu la un poku sobri se storial. tem 20 talon como enfermeiro, Alex. Tendo em conta que ele é de 4, evidentemente que ele é de 4, uma pessoa que já tem 20 talon na, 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 num ilha, de trabalhar, ele depois ele é um, nem moda ele é irmão, mas ele é uma pessoa que toda gente sabe, gente de Nova Sintra, pessoas que estão doença, ele está sair para baixo da Alex, ele está rodear para lá porque mim tive na Brava, um mulher que maneca sem empenho, sem empenho lá, e toda gente gosta dele, mas estou a que ele tenta ser um vizinha, um vizinha, o próprio sistema tenta tratar mesmo mariote, porque uma pessoa que dá vida, sacrifica a vida a pista de pessoas velhos, é de gostar de velhos, é de gostar de criança, ele te vai dar tratamento nessas casas, hora que que te poder deslocar, ele te vai ajudar. Então, tendo em conta que ele devia ter, o Ministério da Saúde devia ter dado mais um desenho de respeito, tendo em conta que me já que ele não é só de Solex. A situação de saúde, ele nem moda linha irmão, mas a situação de saúde tem uma situação de saúde para tudo cavarianos. Tudo cavariano, a maioria de cavarianos tem de sofrer essa ataque. Há dias também na São Vicente, onde é que um visita uma pessoa, onde é que este sapalho, este sapalho um dedo, ou este vai sapalho mais dois dedos, tendo em conta que ele dizem tudo se vencimento, se dinheiro que ele tinha lá guardado na banca, ele te pagar 2,500 para curativo e já que tem esse dinheiro, e agora ele te vai vender seu corre, que era seu pão de ganhar, seu pão que ele te ganhar, ele te vai vender seu corre, é para poder ficar de curar, tendo em conta, botou já que devia ter curativo no hospital. Devia ter atenção, porque a moda que eu te explicamos, é que dar atenção no Hospital Batista de Souza, é que dar aquela atenção, ele vai operar particular, onde é que ele vai operar na clínica da UGIMED, mas no IAC. Gente, redes estão cozinha difícil e situação de nosso povo na saúde é crítico. E tchau alguém se tá morre por causa da situação de saúde que tem. Continua, César. É, moda com dizer, situação de saúde te, totalmente é um desastre, Alex. É um desastre, porque quando vou levar para o Hospital Batista de Souza ou vou levar para o Hospital Augusto Neto ali, na Santiago. Agostinho Neto, Agostinho Neto. Sim, está na praia nesse momento. Se Boca tem dinheiro, Alex, Boca de poder sobreviver. Tendo em conta quando eles passam um TAC, um TAC é 35 mil escudos. Quando eles passam uma análise, que esta análise está passar uma data de tempo no hospital para eles poderem fazer uma análise, em vez de demorar 6 meses para eles fazerem uma análise. Então, tendo em conta, Alex, vou te dizer que 6 meses é cheio para salvar uma vida, Alex. Sim, mas... E assim, num momento, 5 ou 6 ou 10 minutos, vou-te poder salvar uma vida. Mas quando vou dar 6 meses, vou ter que vou mandar e vá para casa, vai morrer. Sim, mas bom, hoje o governo está falando sobre melhoria de saúde na Cabo Verde e facilitação na pessoas com, a nível de saúde. Então, o irmão então acabou de ser tratado na praia, por que que nós queremos levar para São Vicente? Tendo em conta que não te já que ele estive lá, ele estive no hospital, no hospital Augusto Neto, onde é que eles mandaram para casa, naquela situação que ele está lá, que podia ser, aliás, uma pessoa naquela situação lá, mandou for, vou analisar, vou olhar, que ele tinha que ficar internado no hospital, porque tendo em conta que ele tem diabético, ele tem, diabetes já tinha transformado problema renal. Já o que ele tinha que ficar, era internado, porque ele tinha que inchar, ele tinha que ficar no hospital, para medicar, até quando ele recuperar, para poder fazer o tratamento. Mas, mas a mim, muito preocupado, aliás, é uma situação que ele é um irmão, muito gosta muito show dele, ele é atrás de mim, mas quando me olha naquela situação lá, Alex, um senti triste mesmo. A minha preocupação é ele nesse momento. Um tipo olhar que na Cabo Verde já nunca poder viver numa situação desse assim, por que motivo? Porque não tem um governo, o governo a falar é só na promessa, não tem um governo, El ka ta aji, el ka ta faze parsarias ma otus países, tendo em conta que é só Portugal que no ta oiá, es ten de esperá consulta na Portugal, el ten un evacuação pa Portugal, já ten uma data de tempo ta esperá, mas devia ter na tempo da PICV no passado, onde é que PICV tinha várias parcerias ma otus países pa ba faze tratamento. Como pode ser na 50 anos de independência no tita dá pa trás, no ta na passo tartaruga, moda que bo ta oiá, bo tita oiá como Cabo Verde com stress, bo tita oiá kel tartaruga lá. Kel tartaruga ta demonstrá que o próprio sistema de Cabo Verde ta moda tartaruga tita andá lentamente e ka tita desenvolver pa nos classe da pobreza ali na Cabo Verde, tendo em conta que governo é um governo de grupinho. E nos no ka kre ten un guvernu onde ki ta demonstrá demonstrá interesse só pa kel grupu, el ka ta demonstrá interesse do povu, tendo em conta que milhões e milhões sa ser tomadu pa faze investimentu na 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 vida humana, ma no ka ti ta oial. Ten otu koza tanbe ku N kris falop tanbe, é passando da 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 área de saúde, onde ki no ta ku situason un situason mutu gravi na ilha de São Vicente, tendo em conta que tendo em conta que kel máquina de fazer bilhete na ilha de São Vicente ta estragode, onde é que a mi N ta muito preocupode ku situason situason de recenseamento, onde é que mi N ten levode várias pessoas ba recensear, onde é que li assim pessoas que N ta ba leva es ka ten ses bilhete, es ba fazer bilhete, bilhete é só dia 4 de, de, de março uh, para eles fazer seus bilhetes, tendo em conta que dia 13 já está fechar a recenseamento, tendo em conta que uh, o próprio governo que tita quer querer. Ok, logo agora que aquela máquina de, de fazer bilhete para estragar. Como porque aquela máquina tem estragar de azar? Tendo em conta que não tem várias pessoas querer recensear, uh, mais as que têm eh, bilhetes que têm bilhete, esta base é bilhete, que tem bilhete nesse momento, uh, vou ter de inscrever para dizer para fazer eh, bilhete, tendo em conta que bilhete é uma coisa que era imediato, tendo em conta que já é hora de, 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 de recenseamento e hora também fazer uh, dia 17 de maio, tem, uh, tem uh, votação, uh, ali no que tem eleição, mas uh, isso é muito preocupante, Alex. É uma preocupação como está como tá, como tá divulgar para Cabo Verde inteiro, para a diáspora, para a América, para toda banda. Não tem ter muita atenção porque há coisas que iniciar que não está na perigo, não tem de prestar atenção e te alerta a povo para não prestar atenção porque quando Francisco Carvalho falar na saúde graça, análise graça, tarde de graça, um olhar que o próprio sistema do MPD tem de fazer o melhor. Tem 10 anos no poder, este que tem de fazer nada, que é só campanha, promessas já meses que este também fazer, este fazer promessa de aeroportos, este fazer promessa de várias coisas que, para mim, é um falta de respeito quando vou ter um governo nesse 10 anos. Ele que cumpri, ele que cumpri, ele que cumpri 45 mil postos de trabalho, ele que cumpri na vários barcos, ele que cumpri na vários avião, teve situações que tinha acontecer há dias na Boa Vista, onde é que não há várias pessoas que teve ser crítica, até um português até se vi na porta falar, a demonstrar descontentamento da situação do próprio transporte aéreo de Cabo Verde, mas ainda depois o senhor ministro de Dr. Ulisses também dizer que também queria estabilidade. Onde é que essa estabilidade está? Mim está a gostar de perguntar, senhor ministro, onde é que a estabilidade está para o povo de Cabo Verde? Tendo em conta que no tipo a mudança já está na porta, com convicção, uma convicção positiva, uma convicção à séria, porque não tem um líder como Francisco Carvalho, um homem de fazer algo bom para o povo de Cabo Verde, tenta demonstrar a respeito, o mais importante, que é te demonstrar respeito para cidadão cavariano, ele te demonstrar a verdade, porque ele te mostrar coisa clara, ele te permitir, ele te cumprir, mas não te apelar para todo cidadão cavariano apostar num novo líder, o Francisco Carvalho, um homem que queria fazer um Cabo Verde para todos, e mim, Tote, cabo-verdianos tem muito problema de depressão, cabo-verdianos tem muito problema de doença, de doença, porque várias pessoas estão doentes nesse momento, onde é que eles também iludir povo que festa e depois não estou que ora vou dar um povo festa, ora vou dar um povo, vou fazer publicidade de álcool, ora vou ter um sociedade onde é que tem juventude, crianças na prostituição, é uma tristeza enorme, nunca deu um bom rumo, interpelácio ao ministro, que seria, era pedir demissão, porque o povo que tenta viver no sistema correto e um sistema educativo, porque nunca com sociedade educada. Simplesmente nunca tem um governo educado, nunca pode ter uma sociedade educada. É por isso tanto que tudo que é que o líder Francisco Carvalho, nem simplesmente minha Francisco Carvalho, apenas um toiar todo dia, de rodear tudo São Vicente, e dar pessoas, tendo em conta que mim, que eu gente que chamamos situação, que está preocupado com essa situação, onde é que pessoas estão a morrer de fome, onde é que pessoas estão a doença, que tem dinheiro para se tratar, tendo em conta que ontem, uma senhora chamava-me na hora de Casa d'Água, onde é que a senhora já tinha 5 dias sem comer, Alex, que a senhora estava de tote, nem poder ter força de falar. Como pode ser um governo? Nunca tem técnico social na Ilha de São Vicente. A Câmara Municipal, que dá povo de São Vicente, a Câmara Municipal devia ficar tão agradecida, mas imigrantes dos Estados Unidos, imigrantes da Europa, onde é que imigrantes da Europa, mas imigrantes dos Estados Unidos fazer excelente trabalho e este de parabéns para tudo o que queres fazer para Cavarianos, para tudo o que queres fazer para São Vicente, mas não tem um câmara negativa, não tem um governo negativo e me apelar que a sociedade te repreendesse dia 17 de maio para dar um não ao doutor Ulisses. Sim, gente, é revoltante a situação ali, porque situação de saúde é prioritário. Agora, em que foi César esse pergunta ali? Para modo que os que se pode, é que pode ser evacuado para Senegal ou para... Falando ali para não entender um pouco sobre aquela matéria ali, Senegal ou Portugal, que você está falando que lá? Sim, Alex. Nesse momento, um tem um bem de São Vicente, do mitote, para tratar desse assunto, porque ele é uma pessoa, ele está de poder tomar banho nesse momento, ele está de poder mexer, porque ele é tudo inchado, ele é tudo inchado, ele está de poder fazer, seja fazer, nem poder sentar, ele está poder sentar, é por isso tanto como bem, para bem tentar a falar no Ministério da Saúde, onde é que eles podem dar uma autorização para não levá-lo para Senegal, para recuperar a saúde, tendo em conta que Senegal ganha assim, te falado na África, e que o Cavarianos tem bota para Senegal e tem bem, bem recuperado, porque lá está dás uma atenção, eles têm melhor medicina que Cavarianos, é por isso tanto que me ali, por motivo, é dinheiro bom, também tentar ajudar, porque é porque ele tem 4 filhos, Alex. Um pessoa tem 4 filhos menor, botou já que ele tem falta de ser recuperado para ele poder ajudar seus filhos a criar, porque esses filhos é menor, mas me estava a gostar para tudo, por tentar elevar meu irmão para Senegal, para ele poder recuperar sua vida, para ele poder recuperar sua saúde, para poder ajudar a nessa área que ele gostar, porque essa área que ele sabe, que é a área que ele cursa, que é a área de enfermagem, onde é que ele tem dado 20 talões de enfermagem, para ajudar povo da Ilha da Brava, Nova Sintra, tudo Ilha da Brava, mas devia ter, é um grande respeito. Alex. Sim, mas uma coisa que nos está falando. Nós temos condições financeiras para nós levar para Senegal e fazer o tratamento na Senegal? Nós temos condições? Sim, Alex. Minhas irmãs, tita, nós não queremos só apenas uma autorização para não levar para o exterior. Uma autorização porque nunca podemos deixar de aguentar ali. Naquela situação que ele está, Alex, é um perigo para a sua vida, não deixar dentro de Cabo Verde, porque ele tem de lá fora, sem saúde, já tem problema, já é diabetes, já problema de rim, Já ti ta xixi até eh, raspa de sangue na urina, então tendo em conta que o que se coisa já ti ta gravar cada mais. Se não vem deixar ali, Alex, também acontecer coisa que eu nunca te desejar, mas não querer para o E Ministério da kel-li Saúde dar uma autorização para não poder levar. Porque ele quer tomar na custa de Estado, ele quer tomar na custa de Estado, eu não queria, porque tendo em conta ele é de quatro do Ministério de, de Saúde, não queria para dar-nos uma autorização para não levar para o exterior, para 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 tratar se saúde, para, para poder recuperar sua vida, porque ele tem seus filhos menores para criar. E, e gósi li dja parse un algen, dja parse un algen ki txoma Maurizinho Mário Monteiro, e fla si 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 e konsigi ba ta ba pa Dakar, si es konsigi pô-l pa el bai pa Dakar, pamodi e ta e ta garanti-l se estadia, xa-m odja ben kuzê ki sta li skritu, i e ta asumi se estadia na Dakar. Agora, kuzê ki N sa ta ben papia di si-li é muitu inpurtanti. Séza, abo, N sa ta papia, xa-m poi kuza asin pa N papia, Séza sa di gentis. I N kre pasa es informason li pa Ministériu di Saúdi. É muitu inpurtanti tudu algen sta li ku prova, ku un situason ben klaru. Nu tene irmon di Sézar, ki é un infermeru, ki situason na Kabu Verdi sa ta piora-l en termus di saúdi. Saúdi é koza más inpurtanti na un ser umanu. Sen saúdi bu ka ten Deus. Bu sabe kel-li? Purki saúdi ta konekta-u ku tudu universu, ku tudu bu sonhus, ku bu stadu mental, spiritual, emosional i stadu tanbê di intendimentu, konprenson i bu konportamentu na undi ki ta sta volta di bo. Kuzê ki N sa ta ben fala ku nhos li sin é mutu inpurtanti. Irmon di Sézar sta vivu nes mumentu li. Sézar dja disloka di Son Visenti pa Praia, na undi ki el sa ta pidi un atestadu médiku ki ta libera pa kon ki el sai ku se ku se irmon pa ba salva na Dakar. Gentis, nhos guarda es vídiu li ben muitu inpurtanti. I Ministériu di Saúdi ô responsável di árias di ke doutores, médikus, kel vertenti di saúdi la ka sa ta libera atestadu médiku pa kon ki César sai pa Dakar pa salva se irmon. Ki César fla es tene tudu kondisons, purke ten irmon li na stranjerus tanben ki N sabe, ten irma, ki es tudu sa ta djunta ses dinheru, ki es tene dinheru, pa es leba-l pa Dakar pa ba salva vida di ses irmon. Agora, dja parse Mauzinho Mário Monteiro na live, fla ki si e liberadu pa el ba Dakar, e ta garanti-l stadia na Dakar. Agora, kiston ki N sa ta ben poi li sin li, saúdi, sen saúdi ka ten vida. Algen sa kóre tras di saúdi pa ka móre. Si guvernu di Kabu Verdi, si Ministériu di Saúdi di Kabu Verdi, si responsável na es árias li di di atestadu médiku, Sô pa nhos da un atestadu médiku. Nhos ka sta ta paga dinheru, nhos ka ta ten prejuízu, nhos ka ta ten nada, nada nhos ka ta faze. Sô un dukumentu pa kel algen ba salva vida. Ten 4 fidju menor. Agora, si kontise saltu lugar, xa-m bati li na taba, si irmon di Séza móre, é kenha ki é responsável des morte? É próprio responsável di saúde di kel vertente la ki César sta na Praia, ki desloka di São Vicente pa el ba salva. Kel-li é ka un fi, é ka un algen koitadu ki ka ten dinheru di paga. Ker dizer, si éra fidju di Ulisses Correia Silva, si éra fidju di José Maria Neves, si éra fidju di menbrus di guvernu ô fidjus di diputadus di asenbleia, ker dizer, nhos nhos sa ta disidi, nhos sa ta disidi na disidi si irmon. di César ta vive ô ta móre. Nhos ki sa ta disidi morti di irmon di César. I es vídiu li, si irmon di César móre, tudu algen ki sta li na live ta pode intende ki é própriu Ministériu di Saúdi i médikus ô responsável des ária, César, N ta konselhau a tra nómi di kenha ki é diretor, kenha ku sa papia kel, kenha ki ten tudu es responsabilidadi pa bu ten nomi des pa entra ku un prusesu purki nhos tene kondisons di salva vida di un algen. I na Kabu Verdi, pulitikus di Kabu Verdi es ka ta persebe un koza, ora ki un algen more e ka ta volta mas. E ka ta volta mas. Nha jenti, bu pode perde kaza, bu perde karu, bu perde vou, bu perde tudu kuza, tudu kuza. Mas ora ku perde bu vida, kuantu mas inda ku ten 4 menor, si un guvernu ki ta preokupa ku povu, kel-li ta bai pa sinhor Ulisses Correia Silva, kel-li ta bai pa tudu algen ki Francisco foi ta poi saúdi di grasa. Família di César i família di es pasienti krê sai pa bai pa ba faze tratamentu na Dakar purki es sa ta mixa ku sintomas di sangi na el. E sta intxadu, e ka ta konsigi ba kuartu banhu ba pupu, e ka ta konsigi toma un banhu el so, e tene rostu intxadu, kosta intxadu, bariga intxadu, pe pe intxadu, e ka ta pode anda, e ka ta pode alimenta en kondisons, e ka ta pode durmi en kondisons. Nha djenti, nhos odja un situason, ta parse un familia, irmon i ses irmons i tanbê dja parse un algen ki fa ta oferese se estadia na Dakar pa Ministériu di Saúdi fika kel pa el móre. Kel-li ki é morabeza di Kabu Verdi, kel-li ki é pulítika di Ulisses Correia Silva. Gentis, nton, César, fika li pamodi un algen dja pidi, dja txoma-m, xa-m pô-l pâpia, N ta torna entra. Yes. Yes, bu pode papia. César, pa não fala na privado, yes? Sim, ta... Alex ta debe trata aquele assunto lá. Ok. Abo fica me, abo fica me espera pa médico, qual médico, kusa, es ka tem espera que lá. Alguém mobi, a mim ta ta garante que lá, estadia ka ta paga nada lá. Alguém ta ba buscar, ta ta marca el consultante, txiga, alguém ta buscar. Kel outro dia dja ta ta começa a entra em tratamento. Tá certo? Ok, ok. Nton xa N torna pega se. Pa César, pa pa fala na privado, tá bom? Nu ta fala. Ok, ok. Nton, Ok, thank you, bom. thank you, thank you. Kel é pa nhos odja, kel é pa nhos odja un situason ki algen ta txoma, algen ta txoma pa ajuda. Nhos odja un situason. Algen ta txoma pa ajuda, pa algen ka móre, pa sistema di Kabu Verdi di saúdi ta ser obstáklu i algen ta, ta oferese por kauza governu ka ta gasta un sentavu, INPS ka ta paga nun sentavu, ninhun embaixada, nen konsuladu, nen nada ka ta gasta ninhun sentavu. Agora, pa salva vida di algen, ta parse algen ki é pa da apoiu, pa ajuda pa algen ka móre, kel-li ki é situason, kel-li é ka situason di saúdi, pamodi kel-li é ka saúdi, purki situason di saúdi é ospital ki nu ka ten medikamentu, nu ka ten kondisons, kel-li já, kel-li é situason di asasinatu. Purkê ki N ta fla nhos di situason di asasinatu? Várius algen móre déntu di ospital. ta spera ivakuason. Kel-li é ka pa spera ivakuason, kel-li é pa da un atestadu médiku. Algen dja oferese, Seza, algen ki txoma gósi li, ki dja oferese i pamodi ta marka konsulta na Dakar, el ta paga stadia di, di, di bu irmon. ki pamodi ten kontaktu i abo tanbe bu pode sai kel sen atestadu médiku di Kabu Verdi. Kuzê ku ta fla-nu sobri kel-li si ten algun informason? Kenha ki ten algun informason papia sobri es asuntu li purki si irmon di Séza móre é guvernu di Kabu Verdi ki mata-l. Kel-li gó ka ta fladu AstraZeneca ka sa fazedu autópsia no. Kel-li sta li sini nos tudu sta li na live ta odja. César, modi ki es ta fla-u bu ka pode sai kel di Cabo Verde sen atestadu médiku es ka ta autoriza-u porque i no para xa-m fla-u li gaju fla ki el e pode pô papia kel na privadu ki é Maurozinho Mário Monteiro e ta sta na Mérka pô papia kel na privadu N ta da-u se kontaktu pa bu papia ku el na privadu pa nhos odja kuzê ki nhos ta faze pa nhos sai di Kabu Verdi kel sikrê sen atestadu. Mi N ka sabe, mi N ka ta ntende di kel-la. Kuzê ku ta fla-nu sobri kel-li? Ala, moda ku N ti ta dze, N ka ti ta oiá-bu. Nau, nau, mi N ka meste oiá-m, nu sta ta oiá-u li. Xa-m poi ami pa oiá-m. É moda ku N ti ta dze ke tene em konta ke el é de kuadru de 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 área de saúde, de Ministério de Saúde, el ten ki ten un autorizason porque el se el ba el ten de recebe porque tene em konta ke el ka ta trubaiá é problema de saúde es ten de pagal porque é pa el pode ajudá ses fidju. Mas. Nton, ok, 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 ok. Nton, e ta fika, e ta móre, ka? E kel-la ki é midjór, ka? No, N sa ta pâpia ku bo. E, nu ten ki djobe soluson li si. Ti ta dizer, evidentemente, evidentemente ta fika mutu kontenti. Manhã N ti ta ba inkontra ma se, ma, ma, ma dotora, ma, ma kel dotora, ku N falá ma el sobri essa situason, purke el ten dá kel dokumentason pa no sei kel más urjente, tendo em conta ke Maurin já dze ke el ta pode ajuda, N fika muito kontente, muito kontente sim, muito kontente purke mi N ben kond N dá kara nha irmon Alex, N sinti mesmo triste, moda un koza keim dentro de mi, purke el é un irmon, ten 48 ano Alex. El é un pesoa novu, un pesoa ki ti djuda pesoas. Nton, tene en konta ke el merese ten se oportunidadi pa el ba trata, pa el pode djuda ses pode djuda ses fidju. Ó César, ó César, li é ka di bu irmon 48 anu, ó é boa pesoa ó ka boa pesoa, li é vida. Li é vida ki sta en jogu. Ka inporta ki tipu di algen ki li ka tende di boa pesoa pa ajuda família ó ka ajuda família, é vida. É vida ou morti. Pa un kalker algen li é, é imperativu kon ki nos sistema di saúdi kel-li é ka ajuda nau, pamodi kel-li bu sta salva vida. Nha jenti, bu pode papia, kuzê ku kre fla? Não, el ten de ser evacuado, Alex. El ten de ser levado, ou se es ka kre da papel, ou, ma no ten de leval, porque bu primeiro é se vida. Eh, no, no, no ka kre oia nada mal na nos irmon, eh, e nem na outra pessoa também, Alex. Porque, porque no no kre leval. Nós no kre leval, tendo em conta que esse senhor já disse que ele pode ajudar nós, eh, no pode, eh, não pode ba leval na Senegal, eh, para ele poder recuperar sua vida, sim, Alex. É com grande alegria que me senti eh, eh, ouvir essa mensagem eh, desse senhor falar sobre, sobre Pisdal, ao ficar muito contente, é uma coisa que um também dá as novidades, ele também fica muito contente porque ele merece. E qualquer pessoa que tem esse problema na saúde na Cabo Verde merece, eh, porque nunca tem uma saúde boa, eh, enquanto nós governo está permitir, permitir, é que te dá, eh, nós cavarianos, tendo em conta várias pessoas já morrer nessa situação ali, várias pessoas já esperar para ser evacuado, eles morrer ali sem, sem... Quer contar alguma coisa, Alex? Tem uma coisa que eu também dizer, Alex. Há dias, há dias, eu me encontrar uma senhora uh, lá diante da agência Mila, ele dizia-me assim: Ó oh, senhor César, uh, um era vestido preto, uh, um, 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 ele dizia-me: Senhor César, diazão que é você? Uh, um serviço também, diazão coió, um, por que vestido preto? Ele dizia: Minha mãe faleceu. Ele dizia: Você sabe uma coisa? Há hoje que a agência mandar, Ministério de Saúde, mandar passagem para minha, minha mãe Ba pa Portugal e nha mãe ata dentro cemitério. Como pode ser, Alex? Como pode ser, Alex? Modi, torna ripiti, torna ripiti pa nu intende pa mi Essa senhora, eu me encontrar lá diante da agência Mila, ele tá vestido de preto. Tendo em conta que está no expediente para mandar seus mães, de azar está a esperar uh, a evacuação de sua mãe. Uh, um era vestido de preto, um dirigia a ele, um está a falar a ele. Uh, Vamos dizer, por que você é vestido de preto? Ele disse, Sr. César, é, minha mãe é que faleceu, tendo em conta, há hoje, ele disse, há hoje que este chamam, chamam-te a dizer-me que minha mãe já. konsulta na Portugal tendo em conta que nha mãe já ta na cemitério já ta bem fazer 4 semana Alex. Djentis para li 4 sine. semana Alex. Djentis para Se li mãe sine. já tava morto. Sim, dja N intende. Para, xa-m abri ki di djentis. E situason é krítiku. É kel-li ki sistema sa ta leva algen pa el, pa sai di juís. Es guvernu li é responsabilidadi di nos pa tra es guvernu bo, sinon ta ben matadu algen. Imajina bu mai ta spera evakuason. Dispôs di 4 simana ki bu mai dja móre, es ta ben txoma-u. Es ta sabe pamodi bu mai dja móre, purki es ta faze-l di xuxadera. Es ta fla-u pamodi dja bu markadu konsulta, dja bilheti pasajen, ago bu mai go sta na simitériu. Imajina bo dentu di bu mágua, dentu di bu dor, abo na Kabu Verdi. Si bu ten arma, kuzê ku ta faze ku kes dotor ô kes algen di kel ária la? Nhos responde-m kuzê ki nhos ta faze. É koiza ki es sa ta brinka ku sagradu. Es ka sa inporta men. Kel-li é un tristeza, kel-li é un mágua pa dispôs di ki bu mai dja móre, dja nteradu di 4 simana, Es ta txoma-u, es ta fla-u ki bilheti dja sta i tanben konsulta dja sta pa bu mai pode ba viaja pa ba salva bu mai gosta na simitéru. Nhos risponde-m kel-li é kel-li ki Ulisses Correia Silva nhos nhos ka ten piedadi i nhos nhos ka ta rispeta sagradu. Deus ka ta perdua algen ki sta na kel ária la. Nhos ta paga-l un pa un. Óra ki un algen móre, é vida ki bai. Gentis, na Kabu Verdi, ti inda algen ka persebe kuzê ki é vida. Na Kabu Verdi, algen ka sta vive, nau. Algen sta móre, ago sta sakedu, ta anda, ta ba trabadju, ta faze, ta ba festa, ta karnaval, ta faze tudu kuza, ma es sta mortu. Pamodi vida na tudu país du mundu, kuza más inpurtanti na un ser umanu é vida. Ka inporta vida ti di katxor di bo si móre, mata un katxor di algen li na Mérka, ma isu ka ta kadia. Mata un gatu di algen li na Mérka, ta isu ka ta kadia. N ka sa ta fla-u nen di fidju ku algen nau. Un kerker koiza ki ten vida. Da un ponba ku pedra ki ta ta vua li, bu ten si ka ta ba kadia. Kel-li é guvernu di Ulisses Correia Silva ki fla ki es tene soluson pa saúdi, ki saúdi sta midjor. Mudjer dispôs di 4 simana ki es ta ben rasebe pamodi se mai sa ivakuadu. Ago mai la, la na simiteriu sa ivakuadu. Se bu sai di juiz, bu ta pega kel algen ki txomau o na undi sta, bu ta fai justisa ku bu mon. Pamodi kel-li é un disrespeitu total pa família, pa vida i pa sagradu i pa Deus. É kel-li ki é situason ki nu ten. César, kuzê ku ta dexa última mensajen di sini? Ah, nha mensajen, nha mensajen em primeiro de tudo, ah, um ta agradecer senhor ah, pa es ajuda porque ao ficar muito contente ah, pa não levar pa Senegal com urgência ah, o mais rápido possível ah, pa el ba salvar se vida porque el tem se, el tem se, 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 ses filho menor ah, ainda ele é uma pessoa pa luta pa vida, pis da saúde de Cabo Verde, mas N ta alerta tudo cidadão de cabo-verdianos, Santo Antão e Ilha Brava, na Europa, na América, no presta atenção gente, governo de Cabo Verde é inimigo do povo, governo de Cabo Verde crê é fazer publicidade enganosa pa demostrar que este fazer, es ka ti fazer nada, no ka poder ter un governo ki ta ingana povo, un governo ki ta maltrata povo, un governo ki ta txa povo morre, porque no sabe ke vida é un so, vida sel bal ka ta ben. Nton, no utiliza kel dinheru ke ot koza ke dot pa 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 país da povo, no utilizal na saúde e na koizas dretu. N ta pela ke haja haja mudansa, gente, N ta pela bzot. Gmo junto no mudá es sistema de Cabo Verde no dá Francisco Carvalho es voto de confiança no tem um Cabo Verde união. povu ti ta morrê ku falta di apoiu familiar i tanbê apoiu du guvernu. Sô falá, falá, ingana povu, pôs na puder i inda dipôs maltratá-s komu komu Zé Ninguém. N ta pidi bzot mais um vez, não mudá sistema de Cabo Verde, não dá nos povo uma nova alegria que mudança ma Francisco Carvalho. Ok, djentis, nton nu ta agradese prezensa di nhos tudu. N kre fla nhos ki N tene un live, N ka sta faze-l oji pamodi N sta kansadu, N sta faze live tudu dia, ki é kel diskursu di Ulisses Correia Silva fla ki praia ka é responsabilidadi di guvernu. I tanben e fla ki e ajuda Son Filipi, Musteru, Santa Krus i Santa Katarina i i Brava. I Ulisses Correia Silva meste sta na kadia. N ta garanti nhos serteza absoluta. Pur isu ki N ta ben faze un live pa tudu praense, pa omi di Praia. N nase na Nosa Sinhora da Grasa, na Hospital Universitário Agostinho Neto. Ami di mai, ma ami di praia, la ki nase. N mora na praia di nha infansia ti N da grandi. Di 13 anu, 14 anu, ti ti N sai di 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 Kabu Verdi. Nton N kre fla, N ta ben faze un vídiu a pididu di tudu praiense. Guvernu di Ulisses Correia Silva e ten ki dadu un karton brumedju. Porque kuandu ministru ta fla ki praia kapital é ka nada ku el, signifika é moda un pai ta fla mininu, ami é ka nada ku bo, ba distranka. É sin, guvernu é risponsável di saúdi, guvernu é risponsável di transporti, guvernu é risponsável di kumérsiu, guvernu é risponsável di saúdi, di, di, di konstruson di stradas, guvernu é responsável di aeroportus, guvernu é responsável di portu, guvernu é responsável di barku, guvernu é responsável di investimentu grandis na kapital, guvernu é responsável di edukason, Guvernu é responsável di dizenvolvimentu sosial di kumunidadi ki é suguransa. Guvernu é responsável di água. Guvernu é responsável di tudu ki un karker kabuverdianu ki sta dentu di Kabu Verdi sta dibaxu di guvernu. Ten puder autártiku, mas puder autártiku sta dibaxu di puder sentral. Si Ulisses Correia Silva, kel é live ki N sa ta ben faze, el e sa kuida di fogu, di kambra di fogu, e ka ta kuida di kambra di praia. E sa kuida di kambra di Brava, e sa kuida di kambra di Tara, di Santa Cruz, pamodi e ta atxa pamodi e ter amizadi ku presidenti ten se responsabilidadi. Nhos prepara pa kel live li pamodi é un live bombístika. Ulisses ta konfundi responsabilidadi ku amizadi ô interesi própiu. É kel-li ki N ta ben faze. César, nu ta dizeja ki bu irmon ta konsigi sai pa Dakar i si irmon di César ka konsigi sai ku vida pa Dakar, ki el sai pa simitériu, nu ta ben ten prubléma li na Facebook pa Governo di Cabo Verde é responsável di morte, kel é assassinato di um paciente inda ki sta ku vida hoje, ki dja ten tudo condições di ba salva la Dakar. N sa ta torna ripiti keli, si irmon di César morre es noti li, ou Deus não permite, N ker ki antes el sai pa Dakar, Responsabilidadi di nhos. Nu ta ben faze live y nu ta representa kel live li komu prova porque é so pa da un dokumentu, un atestadu médiku y é el é di kuadru di Kabu Verdi. Dja el ten 20 anu ta dizenpenha funson di enfermeru. Nton dja el da kontributu pa dizenvolvimentu psiko, sosio, kultural y di saúdi na Kabu Verdi. Sin, kuzê? Ken ki txoma-m? Nton, pur isu ki N sta ta pidi nhos tudu ki sta li djentis, pa nos tudu djunta pa nu faze un korenti di enerjia pa manhan, pa irmon di Séza dadu kel atestadu pa sai más rápidu, purki simitériu ka ten óra di fitxa, ka ten óra di entra. Simitériu é abertu i vida, óra ki bai ka ta ben. Nton, ningen ka ta spera pa, pa morti, nau. Ningen ka sa spera pa morti. Algen ta luta pa vive. Ala família djuntadu i ku apoiu pa djobe si ta ba salva vida di un sinhor ki ten 4 fidju menor. É sin ki un guvernu ta papia ki el é responsável pa família? Na undi ministru di família? Na undi ministru di saúdi? Nhos responde li. Pur isu ki N sa fla nhos li, N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. César, nu ta akredita ki manhan, manhan bu irmon ta dadu atestadu médiku, el ta pode sai di país. Purki sinon, kau ta vira feiu i kel-li el ta kontribui más inda pa mostra ki di faktu nu ten un guvernu asasinu di povu di Kabu Verdi. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Nhos konpartilha es vídiu li u másimu pusível, purki si es ka si es ka libera, si bai ti móre, nhos ta kata responsabilidadi na Facebook. I si nhos mata irmon di César, pamodi kel-la é mata, signifika ki ningen ka pode vota na nhos, pamodi nhos é un guvernu di asasinu. Si bai ti móre, ki nhos ka libera pa el ba Dakar, Akredita pamodi kel-li é un puder di kanpanha. El ta ser uzadu na palku di Francisco, el ta ser uzadu na tudu Facebook, purki nu sta li klaru, sen tabu. Nu sta peranti vida ô morti. N ta agradese nhos tudu. Muitu bo noiti, muitu bo tardi. Thank you, thank you, thank you. César, fla pa o papia kel através di bai na bai na se pájina, sta na live la ki N tene tudu kuzadu. Bu ta papia kel diretamenti, enton é kuzê ki el ta faze pa djuda-u, ok? Nton forsa la, nton txau, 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 Deus ku nos. Txau, txau, txau. Gentis, nton, nton nu sa ta ben fitxa nos live, nu ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti i diputadus di PAIC, di MPD, nhos sta preparadu. Celcio, nhos tudu ki sta li, nhos sta preparadu. É só pa da un atestadu médiku pa sai, é ka nada di otu mundu. Nhos ka pididu dinheru, pamodi nhos si nen atestadu nhos ka kre da pa sai, pamodi nhos ka nhos ka ta nporta ku vida di algen i di família. Thank you, thank you. Tudu mundu konpartilha es vídiu. Thank you, thank you. Deus ku nos, gentis. Txau, txau.